بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. En jannga ɗoo fii fariddaaji e sunnaaji julde nden. Ka deftere Laxdari wonɗen e ƴettude. Ko janngeten ɗoo kon, ko fow ko e laawol Imaam Maalik ngol woni, sabu nde deftere ko e mazhaba Imaam Maalik on nde woni. Awa, farillaaji ɗin ko piiji waɗɗiiɗi ɗin e nder julde nden. Julde nden hara gasataa e ɓaawo ɗin piiji. Sunnaaji ɗin ko mbowkaaji julde nden, hara si tawii gooto e mun bonii, bonnataa julde nden, julde nden fuɗɗitataake. Si aaden non senndindiraali ko waɗɗii kon farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin e julde nden, o anndataa haa julde makko nden bona, hara himo jokki tun himo juula. Maa aa'a, si goɗɗum bonirii mo e nder julde nden, hara o senndindiraa ko honɗum woni farilla e ko honɗum woni sunna. O waawataa anndude ko honno o wattirta, ko honno o eɓɓitorta. Woɓɓe no wi'i, si tawii aaden juulii, hara o senndindiraa ko woni farilla e ko sunna e ɓural, hara julde makko nden dagaaki. Kono ko woni kon, foo ɗun oo tigi senndindira faama ɗun ɗoo, ko waɗɗii ɗun, feere woo alaa foo ɗun ɗoo heɓoo e julde nden. Ɗun ɗaa ko sunna, ɗun ɗaa ko ɓural. O wi'i, Bismillaahi Rahmaani Rahiim, faslun, keerol, faraa'idu, ko woni farillaaji, assalaati, julde nden, waɗɗiiɗi ɗin e julde nden. O wi'i goo on ko niyyatu. Anniyatu ko ma niyatu salaati, fiɓugol annuye julde nden. Niyyatu, fiɓugol annuye ka ɓernde mun, assalaati, fii julde nden. Almu'ayyanati, julde toɗɗiinde aade. Sabu huunde fow si o tigi huuwi, hara o fiɓaali annuye ka ɓernde makko, haray alaa njoddi, alaa nafa e diina kan. Aranun ɗun ko annuye ɗen. Ɗen ɗon ko waɗɗiiɗe. Ɗimmun ko waɗɗii kon, wa takbiiratu, ko habbiraango, al ihraami, horminorgo. Woɓɓe no inna ko fuɗɗorgo ngon. Habbiraango arano ngon, ngo oo tigi wi'ata Allaahu akbar fewndo o fuɗɗotoo. Ngon ɗon ko waɗɗiingo, ko farilla. Si ngo heɓaaki, haray julde nden nde waawa, nde boni, nde moƴƴataa. O tigi waawataa, si o wowlaali nden ɗon, wonde julde makko nden nde feeway, moƴƴataa. Tammun ɗun, wal qiyaamu lahaa, e daranagol ngol habbiraango kadi. Wonaa yo oo tigi tawe o daraaki si o wi'i Allaahu akbar arano. Ko yo tawe himo dari, wonaa tawe himo turii, wonaa tawe himo jooɗii, si tawii ko hattanɗo daragol, maa juuloowo no dari. Ngon ɗon ko daranteengo, daragol ngol ko farilla. Nayaɓun ɗun, wal Faatiha, janngugol Faatiha. Janngugol Faatiha on ko farilla e julde nden, e farilla e darnde nden. Si tawii Faatiha on heɓaaki, haray nden darnde ɗon ko bonde. No waawi bonnude julde nden si tawii oo tigi anndaa no wattiroya. Kono si Faatiha on heɓaaki, darnde nden haray ko bonde few, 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 few. Farilla jowaɓo on, wal qiyaamu lahaa, ko daranagol Faatiha on kadi. Faatiha on, ko yo o tigi daro, o feewa, si tawii himo hattani daragol, maa hara ko juuloowo himo darii, ko yo daro, si o jannga Faatiha on. Daragol ngol ɗon kadi ko farilla. Jeego on, wa rukuu'u, waɗugol rukuu'u, ugginagol ngol, Ugginagol ngol ko farilla julde nden. Wonaa non ko du'etee ɗon kon maa ko janngetee ɗon kon, kono ugginagol ngol, waɗugol position ugginagol ngol, oo tigi janngi goɗɗum, o janngaa o, o du'i goɗɗum, o du'aaki o, ugginagol ngol ko ɗum woni farilla. Julde nde waawataa feewde si tawii oo tigi diwii ngol ugginagol. War raf'u minhu, e ɓantagol ɗon, ka oo tigi ɓantii ɗon, ka oo tigi dari, ka oo tigi ugginii ɗon, ngol ɓantagol dartoo haa fewta ɗon, si waɗoya sujuudu on, on ɓantagol ɗon kadi ko farilla. Jeetati on, wa sujuudu, sujjugol kadi ko farilla. Ko waɗɗii ɗum. Kono sujjugol ngol alal jabhati, ka hoore tiinde oo tigi. Tiinde nden no haani meemude leydi ndin. Si oo tigi no taaqanaa. Ƴettugol kaaƴe maa leydi waɗa e junngo mun, waɗa nii tappa ka tiinde, wonaa sujjugol. Ƴettugol hayre, kaaƴi, ƴetta tukka ka, takka ka tiinde, wonaa sujjugol. Ko woni sujjugol ko tiinde nden nde piyondira e leydi ndin, si tawii oo tigi no waawi. Maa nde sujja e goɗɗum ko siŋii e leydi ndin, wano danki, si tawii oo tigi waawataa. Si oo tigi waawataa nde tiinde yo meemu leydi ndin, haray ko yo naayo, o naayo o eɓɓa sujjugol ngol haa maximum ka o waawi naayaaje ɗon. Ko ɗum wonata lonto sujuudu. Jeenay farilla on, wa raf'u minhu, ko ɓantagol si oo tigi sujjoyi, ɓantagol ɗon jottoo on, ɗum kadi ko farilla. 10 on, wal i'tidaalu, i'tidaalu ko fotondirgol. Fotondirgol ko si oo tigi darike, o daro haa o fotondira. So o ugginike, o uggino haa o fotondira. Ko ɗum woni hara naa waɗugol suƴƴuy ruƴƴuy. Hara oo tigi fotondiray e positionji ɗi waɗa ɗin. Wat tumaaniinatu ko 11 on, ɗum ko deeƴugol. Yahugol e position haa deeƴa e makko, haa tere makko ɗen waltoo e muɗum. 12 on, wa tartiibu ko rewnindirgol maa jokkindirgol bayna faraa'idihaa, hakkunde farillaaji julde nden. Ko woni wano ɗum, ko yo tigi jokkindir. Oo tigi wi'ay tawa Allaahu akbar, farilla arano on, si tawi o jannga Faatiha. O janngay Faatiha si o uggino. O uggino si o ɓanto. Ko non, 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 a tartiibu, rewnindirgol, jokkindirgol hakkunde farillaaji ɗin, ɗum kadi ko farilla. Wonaa yo oo tigi mélange. 13 on, wassalaam. Salminaango ngon, wi'ugol assalaamu aleykum nde oo tigi no yalta ka julde. Ɗum kadi ko waɗɗii ɗum. Oo tigi waawataa, julde nden bonay si oo tigi wi'aali assalaamu aleykum. 14 on, wa juluusuhu, e jooɗanagol ngon salminaango. Ngon salminaango, nde oo tigi no wi'a assalaamu aleykum, ko tawa himo jooɗii. Sabu hay si tawii aaden jooni o juulii haa o gaynii, o yejjitiino o wi'aali assalaamu aleykum, o immike o yahi haa ka baafal ɗa. So o annditii henanii mo o salminaali, nde mo waɗa, watta on salminaa ko yo ar o jottoo haa o jooɗoo moƴƴa, si o salmini. Ko ɗum si jooɗanagol salminaango ngon woni farilla. Ngol jooɗagol non, alladhi, ko nden jonnde, yuqaarinuhu, jokkondirnde e on salminaango. O wi'i, wa shartu, ko woni sarti, anniyatu, anniyagol ngol, fiɓugol anniya on. Muqaaranatuhaa, ko yo ɗum kadi ɓadondir maa yo jokkondir, littakbiiri, e habbiraango, al ihraami, harminorgol ngol. Jooni si o tigi anniki julde nden, ko yo anniyo o juula. Wonaa yo anniyo o yaha o hayloyo, hara jokkondira annuye on e habbiraango arano ngon, ko ngon woni naatirgol e nder julde nden. O wi'i, wa sunanuhaa, ko woni sunnaaji julde nden. E wi'i ɗum ɗoo sunna on bonnataa julde nden si ko gooto. Ko woni tun haray o tigi waɗaali sunna mayre. Aranun ɗun al iqamatu, ko darnugol ngol. Darnugol ngol si wi'a Allah, si waɗa, si naata e julde nden, ko sunna. Mo waɗaali bonnataa julde nden, haray no uyti non sunna. Ɗimmun ɗun wa suuratu e simoore maa aaya. Simoore, cortewol, maa aaya, allati, nden simoore, maa on aaya, ba'dal Faatihati, wonɗo yeeso Faatiha. En wi'iino janngugol Faatiha on ko farilla. Kono ɓay ko janngetee yeeso ɗon kon, si o tigi ɓeydii cortewol, si ko aaya o ƴetti, o fawi e Faatiha on, ɗun ɗon ko sunna. Si o waɗii, si o waɗaali, o yoɓata, o yoɓitata. Tammun ɗun wal qiyaamu lahaa, ko daranagol nden simoore kadi maa on aaya. On ɗon kadi ko yo o tigi darano. Nayaɓun ɗun wa sirru, e sowndagol janngugol ngol fii maa yusirru fiihi, nokku ka sowndetee e muuɗun. Ko woni o sowndagol ngol, wonaa jooɗagol tun, wonaa daragol tun miijitoo ko janngetee kon. Ko memmingol ɗenngal ngal, kono hara yaltinaali hito, hito toowuɗo. Si ɗenngal ngal memminaaki, haray o tigi janngaali. Hay si ko janngugol ka sowdetee, ko yo o tigi memmin ɗenngal ngal, e memmina toni makko ɗin ka janngugol. Ko ɗun woni janngugol suuɗugol. Suuɗugol ngol ka suuɗetee ɗon ko sunna. Wal jaharu, e feññingol janngugol ngol kadi, fii maa yujaharu fiihi, nokku kala ka feññintee. Wano si ko gorko, julde e jemma ɗen fow o feññinay. Ɗun ko feññingol, janngugol nano. Si ko julde ñalorma ɗen, julde ñalorma marɗe hutuba ɗen fow, yaani ka jamaaji mooɓotoo, ko feññinteeɗe. Wano julde juma, wano julde iidi, no mari hutuba, ko feññintee ɗun. Wano julde yarninagol, wano toragol ndiyan si hokkere waɗii, ɗun kadi no mari hutuba, ɗun kadi ko jannde feññinteende ko janngetee kon e wonande duhiiɓe ɓen. Wa sami Allahu, e wi'ugol Allaahu on no nanande, liman hamidahu, on wonɗo mo yettude. Ɗun ɗon kadi ko sunna. O wi'i, wa kullu takbiratin, kala habbiraango, sunnatun, ngo sunna, illal uula, sinaa arano ngon. En wi'ino ngon ko farilla. Aranon ɗun ko Allahu akbar, aranon ko farilla. Hikkiiɗi ɗon ɗin fow, wano ka ugginagol, e ka ɓantagol, e ka sujjogol, e ko heddii kon fow, kabbiraali ɗin ɗi fow majji, gooto kala e majji ko sunna. O wi'i, wa tashahhudaani, e tayyaaji ɗin ɗiɗi, si tawii ko julde nde darɗe tati maa darɗe nayi, maa tayya gooto si tawii ko subaka. Tayya on ko sunna, wonaa farilla. Wal juluusu, e jooɗanagol, lahumaa, fii ɗin tayyaaji ɗiɗi, maa fii on tayya gooto. On tayya kadi, o tigi waawataa ko daraade maa ugginaade, waɗa tayya on. Ko jooɗantee ɗun. 10 on, wa taqdiimu, ko adorgol, al faatihati, faatiha on, ala suurati, e dii simoore nden maa aaya on. Si aaden darni ko juuliroowo faatiha e qul huwallahu, par exemple, o tigi waawataa daraade tun, jannga qul huwallahu non wattoya faatiha. Si tawii o faayi, o faljindirii, haray ko sunna o bonni. Bonnataa julde nden. Si o tigi tewike non, haray o bonni julde nden. 11 on, wa taslimatu, ko salminaango, athaniyatu, ɗimmo ngon. En wi'ino, wi'i, "Assalaamu aleykum," arano on ko farilla, on ko yaltirɗo e julde nden. Kono si en wi'i, "Assalaamu aleykum," ka arano, wonde ɗimmun en wi'ay, "Assalaamu aleykum," woɓɓe wi'a, "Wa rahmatullah." Ɗun on wowlugol ɗon ɗimmun ɗun on ko sunna. Wa thaalisatu, e tammo on men, wi'ugol kadi, "Assalaamu aleykum," laabi tati, lil ma'amuumi, fii ñemtinooɓe wonɓe ɓaawo almaami ɓen, Ɗun ɗon kadi ko sunna. Wal jaharu, e feɲɲingol, bi taslimati, salminaango, al waajibati, waɗɗiingo. Salminaango yaltirngo ka julde nden, ko ɓuri moƴƴugol naa yo o tigi wi'u tun, memmintomni ɗin tun hara o wowlaali. Ko yo wi'u, "Assalaamu aleykum," o feɲɲina ɗun ɗon si tawii ko ngon o yaltirta ka juulugol. O wi'i 13 on, "Wassalaatu," ko juulugol, "alaa rasuulillaahi," e Nulaaɗo Allaahu on, sallallaahu alayhi wa sallam. Julde nden no hatonjini e salaatu alan nabi. On salaatu alan nabi ko ka tayya ɗimmo o woni. Ɗun ɗon no juuti wowlugol ɗoo fii mu'un. Kono normalement ka tayya arano, ɗun ɗon alaa. Kono si o aroyii ka tayya ɗimmo, ado salminaango on salaatu alan nabi, no ton salaatu ibrahimiyya, ko ɗun ɗon haray no haani. 14 on, wa sujuudu, ko sujjugol, alal anfi, ka hoore kinal. En wi'iino dow to, sujjugol ka hoore tiinde ko farilla. Jooni non, sujjugol ka hoore kinal, ɗun ɗon ko sunna. Sujjugol wa rukbatayni, ka koppi ɗiɗi, ɗun ɗon kadi ko sunna. Wa atrafil qadamayni, e seraaji kolli ɗin ka koyɗe, kolli koyɗe ɗin ɗiɗi, surtout kolli mawɗi ɗin, haray ɗi fempii, ɗun ɗon kadi ko sunna. 15 on, wa sutratu, ko waɗugol keerol, ko heeda. Heeda, si aɗen no juulude yaasi, hara yimɓe taƴitay, maa maasuyeeji taƴitay. Wa sutratu, ko waɗugol keerol, waɗugol heedo. Li ghayril ma'muumi, sinaa non wonɓe ɓaawo ɓen. Si almaami on waɗanii juulooɓe ɓen mo keerol gootol, ɗun yonay. Haray hakkundeeɓe ɓen maa wonɓe ɓaawo almaami on, ɗun ɗon yonanay ɓe. O wi'i, wa aqalluhaa, ko ɓuri fanɗugol e ɗun, ko waɗirtee keerol yeeso, khilazu, ko yeru tekkeendi, rumhin, tuggordu. Yeru tuggordu, tekkeendi tuggordu. Wa tuuli, hara junndi muuɗun ndin, ziraa'in, no fota wa sogonal. Hara no tekki seeɗa, hara no juuti au moins wa sogonal. Taahirin, hara ko huunde laaɓunde, hara naa wondunde e soɓe. Saabitin, hara kadi ko tabitunde, wonaa ko wallintaa tun, fuɗɗoɗaa juulude tun, henndu ndun itta ɗun. Hayru mushawwisin, hara naa kadi sowonsinay ɗun ooden, aaden, maa naada mo e miijooji, ajjintina mo e julde nden. En haaɗii ɗoo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, en artoyay e audio ɗimmo.